Thank you so much for those lovely words from the heart. I think we all tear up by watching the love between you two, so it's beautiful to watch. It is now time for the ring ceremony. So you may now present the rings. It seems we have a situation. Does anybody have any idea where the rings are? Chaque doigt, des tas de bracelets au bout des poignets. Elle chantait avec une voix qui sitôt m'enjola. Elle avait des yeux d'opale qui me fascinaient. Il y avait l'ovale de son visage pâle, de femme fatale qui me fut fatale, de femme fatale qui me fut fatale. On s'est connus, on s'est reconnus, on s'est perdu de vue, on s'est perdu de vue, on s'est échauffé, on s'est fumé et on s'est préparé. Tous deux ensemble, on est repartis dans le tourbillon de la vie. On a continué à danser, tous les deux enlacés, tous les deux enlacés, tous les deux enlacés. Quel désastre. Cette famille, il croyait que c'était à midi, mon père. Et là, je vais appeler ma soeur parce qu'apparemment, elle aussi croyait que c'était à midi. Donc, ça commence bien. Bonjour à tous. Gott Morgen. J'espère qu'ils ont bien compris. Au nom de la loi et par les pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare unis par le mariage. I saw these two lovely people together in Thibaut's father's backyard under a bough, quite like this. And I said, "Wow, you look like a wedding couple." If you could live anywhere in the world, where would that be? And then he thought for a moment and said, honestly, it's back home, it's Basque Country. I just hope one day I will find someone who wants to build life with me back there and move back. Well, Thibaut, look around. You did it. Yeah, see you in hell. Bienvenue en ce jour si spécial, alors que nous célébrons l'union de Hélène et Thibaut. C'est un bonheur de vous voir tous réunis ici pour partager ces instants inoubliables. Jeg kan ikke tenke meg et bedre utgangspunkt for et ekteskap. Ikke bare har du funnet latinohunken som du alltid har tørstet etter, du har funnet en ekte mann. It is now time for the ring ceremony. So you may now present the rings.
and I wasn't too sure what to say, but one day you said casually, yeah, just it's easy, just say why you want to marry me. I said, well, that's a good idea. I didn't think about that. I give you this ring as a sign of my love and devotion. So to answer your question, why I want to marry you, I simply want to marry you because I deeply believe in our life together. Du har alltid inspirert meg med måten du lever livet ditt på. Med din eventyrlyst, ambisjoner og hvordan du aktivt gjør drømmene dine til virkelighet. Jeg har alltid følt at jeg ble en bedre person av å være med deg. Ikke bare vil jeg være mer med deg, men jeg vil også være mer som deg. Og jeg gleder meg til å gifte meg med deg, for det er jo bare en fortsettelse av det fine livet vi allerede har sammen. I give you this ring as a sign of my love and devotion. I hereby declare you husband and wife. T'as encore la haine de la foule en délire aussi. Ouais, c'est clair. Despacito, vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Enseñas a mi boca tus lugares favoritos, favorito, favorito. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. À l'amour pour Hélène Thibault et l'amour pour tout le monde.